Okay, so 3.1 and 3.2, the structure nomenclature of alkenes. Okay, we're going to include cycloalkenes and also cis trans isomers. So basically, in a nutshell, okay, alkene adalah unsaturated hydrocarbons. Semua orang tahu itu dia unsaturated sebab dia ada C double bond C. Ada double bond sejak memang jadi unsaturated sudah. And dalam masa yang sama, C double bond C itu juga adalah dia punya functional group. Everyone is clear with that. Okay, and also alkene dia punya general formula adalah CnH2n. Okay, ini untuk alkene yang biasa-biasa. Okay, yang saya mau kamu tambah notes di sana adalah kalau dia cycloalkenes, if it's a cycloalkene, okay, tambah nota kamu, dia akan jadi CnH2n minus 2. Ini kalau cycloalkene. Okay, tambah nota kamu. Alright, and alkene hanya ada C dengan H saja. So that is why alkene juga is insoluble in water. Kenapa dia insoluble in water? Because they cannot form hydrogen bond with water. Alright, so that is why dia juga tidak boleh larut dalam air sebab they cannot form hydrogen bond with water. Okay, itu adalah serba sedikit tentang alkene. And okay, ada satu benda di sini, iaitu alkene dalam double bond tu sebenarnya setiap double bond. Okay, actually setiap bond ni, I just want to tell you that setiap bond ni untuk single bond kita akan panggil dia sebagai sigma bond. So all these are called sigma bond. Okay, ini semua sigma bond. This one is sigma bond. This one is sigma bond. Okay, semua ni adalah sigma bond. Okay, bila ada double bond, one of them adalah sigma of course, and the second bond tu akan jadi pi bond. Kita panggil dia pi bond. Okay, dan pi bond inilah sebenarnya yang sangat-sangat rapuh, very fragile and very welcoming untuk buat sebarang reaction. Dia sangat senang dihancurkan. Okay, that is why kalau kamu ingat yang kita belajar dalam lab tu kan, dia boleh dipecahkan sebenarnya. That's why dia boleh buat addition reaction. Itu kita akan cover lebih lanjut dekat 3.3 nanti. Okay, that is some introduction about alkene. Now, naming of alkenes. Okay, alkene punya nama ni, dia ada nama lama dia tadi kan, sudah tahu. Ini semua sudah tengok, saya tidak akan cover banyak yang ni. Let's go to the steps of naming alkene. Macam biasa, paling penting sekali in naming a compound, you must start with the parent. Okay, mesti cari parent dia dulu. And parent, kalau alkane, kita tengok longest and continuous carbon chain saja. Tapi kalau alkene, start daripada alkene, okay, nanti alkohol pun sama, karbonil pun sama, carboxylic acid pun sama. Semua yang ada functional group nanti, semua dia akan follow the same rule as alkene ini. Dia mesti the longest and continuous carbon chain with functional groups and depends on what functional group yang exist lah. Alright, so kalau dalam case ini C double bond C lah functional group dia. And then nanti number of the parent depends on the lowest locant. Kita kena numberkan dia lowest locant lah, dan kita akan utamakan number of parent berbanding number of substituents. Itu ada dekat dalam nota ni. Okay, so dekat bahagian naming ni ada masalah kah? Any issues kamu mau tanya dekat bahagian naming sebelum kita bincang soalan? Hello, ada orang kah? Hello, sir. Okay kah? Okay. Tidak isu pasal naming? Okay, sir. Yes, sir. Okay, sir. Setakat ini Macam tiada, sir. Ya, tiada isu. Tidak isu. Okay, so okay, satu lagi yang penting di sini adalah, okay, ini saya bagi emphasize tadi lah. Ini saya emphasize sini. Priority of locants tu, lowest locant adalah kepada parent chain instead of substituents ya. Kita utamakan parent. Okay. Lepas itu, this one. Kalau cyclo, okay, the double bond always at C1 dan C2, karbon pertama dengan karbon kedua. Okay, so that means dia kisahlah anak kau di mana, 1 dan 2 sentiasa dekat double bond itu. Okay, so dan seterusnya adalah kamu depends on lowest locant lah. Okay, now okay,
Okay, and then there is this thing called geometrical isomers. Okay, yang kita cover dalam topik alkenes kali ini. Geometrical isomers ni ataupun nama lain dia distroma ataupun cis trans isomers. Dia berlaku dekat alkene dan juga cyclic compound disebabkan oleh kesukaran untuk molekul tu rotate. Dia tidak boleh rotate sebenarnya. Okay, so ada requirement dia. So yang kita akan fokus adalah cis trans isomerism dekat alkene saja kali ini. Yang cyclic compound kamu akan cover dalam PhD nanti. Alright. Requirement dia adalah yang pertama sekali adalah restricted rotation on carbon-carbon double bond. Okay, in which yang kedua syarat dia adalah carbon-carbon double atom dalam double bond tu mesti ada two different groups attached to it. Okay, so kamu kena tahu kenal pastilah kan. Ini sudah ditunjuk dalam video. Okay, I guess I akan okay. Satu, kalau ni cis atau trans, kalau dia on the same side kita panggil sebagai cis isomers, kalau opposite side kita panggil sebagai trans isomers. Okay, tiada masalah di sana. Okay, satu benda lagi, kalau geometry of alkene sudah ditunjukkan, kita wajib tulis nama dia ada cis di depan ataupun trans di depan, wajib tulis. Tapi kalau dia ada double bond tapi dia tidak tunjuk seperti ini, macam mana mau tahu dia tunjuk ada cis, dia tunjuk geometri itu? Kita tengok je struktur dia. Kalau sudah terkangkang macam ni, that means dia sedang tunjuk sudah dia cis ataupun trans. Kalau dia tidak tunjuk terkangkang macam ni, dia bukan cis ataupun trans. Kita bagi nama dia tanpa cis ataupun trans di depan. Kita bagi nama biasa-biasa saja. Okay? Alright. So macam contoh tradition sudah tengok, tradis tu sudah tengok. Now kita tengok test yourself. Sudah try buat kan ni test yourself? Saya Sudah, percaya je lah. Okay. So, okay, tengok yang pertama ni. Okay. Both of this compound ni, contoh ni, dia tidak kasih kangkang kan? Dia double bond lurus saja. Lurus saja. Jadi, ini tidak perlu tulis cis ataupun trans. Kamu bagi nama dia alkene yang macam biasa aja. So, mari kita start. Okay. Now, kita bagi nama, kita mulakan dengan parent dulu. So, I believe this is 1, 2, 3, 4. This is the parent. Okay. So, parent kita adalah butene. Okay. Okay, and then kita boleh bagi nama nombor 1, 2, 3, 4 or pakai warna orange 1, 2, 3, 4. Okay. In both cases, kalau pakai warna biru, butene dekat karbon kedua. Okay, kita ada dua pilihan sebenarnya, 2 atau 3. Janganlah kita kan adalah berjimat kan. Of course kita akan ambil yang lagi rendah, 2. So kalau pakai warna biru, nama dia 2-butene. Okay. Kalau pakai warna oranye, 1, 2 juga kan. Ambil dari sini pula. So 2-butene juga. Okay, sekarang penentu dia adalah anak dia. Okay, kalau pakai warna biru, okay, warna biru, anak dia dekat karbon ke 2, so dia akan jadi 2-methyl. Okay, tapi kalau pakai warna orange, dia dekat karbon ke 3, dia akan jadi 3-methyl. So dia akan prefer yang mana guys? Biru atau orange? 2-methyl. Biru. Okay, biru. Biru. Yes, thank you. So, okay, thank you. So, nama lengkap dia adalah 2-methyl. Oh, sorry. 2-methyl 2-butene. Okay, so that is the nama lengkap. 2-methyl 2-butene. Okay. Alright. Okay. So, I believe that is easy. Okay, B. Okay, untuk B. Alright, sebelum kamu terciduk, jangan kira dari sini ya. Kira dari mana, ya untuk senangkan kamu kan, kira dari mana ada yang ada double bond. So, I believe 1, 2, 3. Okay, adoption. Mau belok ke kiri atau belok ke kanan. Jadi kalau kita nampak dari mata kasar, ke kiri lagi panjang kan? Better ke kiri. Okay. Ini kita bagi number. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And I believe that is the best.
Kalau kau kira dari sini, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, tengok. Kalau kita dari atas ni tadi, warna biru, dia akan jadi 1. Dia punya alkin kan. Kalau kita kira dari warna orange ni, dia akan jadi 6. Okay, ingat, parents kena jimat-jimat. Jadi, kita kena ambil yang inilah warna biru. So, kita ada 7 carbons. So, nama dia heptene. And dia berada dekat karbon pertama, so 1 heptene. Okay, alright. Before that, kalau saya tidak salah saya dulu di sekolah kamu ada, terlepas tadi di atasnya, dia kena ada dash. Lupa tadi. Okay, dulu di sekolah kita ada 2 option, boleh tulis 2 butene atau yang cara begini, but 2 in. Betul kan? Di sekolah ada begitu Betul sir, kan? betul sir. Okay, Yes, saya sir. tidak ajar sebab yang ini adalah sistem IUPAC yang lama, all IUPAC. So ini yang paling latest sekali. So ini tidak salah, tapi kurang digalakkan. Kita akan galakkan pakai yang 2 butene. Boleh ya? Boleh sir, boleh. Alright. Okay. So now balik kepada yang bawah ni. So it is 1 heptene and of course dia ada anak di sini. Anaknya adalah ni. Ada berapa karbon ni? Ada 1, 2, 3 karbon. So nama dia adalah apa nama dia? Propil. Yes, betul. Nama dia propyl. Profil. Yes, 3-propyl. Very good. So nama lengkap dia 3-propyl 1 heptane. 1 heptene. Okay. Yes. Okay. So number 1 is Sir. settled. Yes, Mau silakan. tanya, Pak. Kalau macam Ya. kita jawab kan boleh nggak tukar pergi skeletal dulu? Boleh, tidak masalah. Okay, untuk job Oke. naming ni, tidak kisah kamu mau jawab, kita punya aim adalah untuk bagi nama yang betul. So, kalau kamu selesa kasih expand. Kalau kamu selesa kasih bentuk skeletal, kasih skeletal. Sebelum ni masa alkin saya banyak ajar skeletal kan. So, if you lagi senang buat skeletal, tidak masalah. Alright? Oke, Okay. sir. Okey sir. Okay, jap. Ada lagi yang tengah mau admit? Okay, so kita pergi yang kedua. Okay, cycloalkenes pula. Okay, we got. Okay, kalau cycloalkenes sudah, okay, jangan lagi pergi cari yang lain. Terus ambil cycloalkenes. Dan macam biasa, saya harap sudah cipta alkene ya. Parent dia yang dalam tu saja. Jangan pandai lari pergi luar. Jadi, of course, yang atas ni, nama parent dia adalah cyclo apa guys? Butin. Butil. Butin. Butin. Okay. Butin. So, Butin. nah, sekarang kita tahu karbon pertama dan kedua is always on the double bond. So you have 2 options. Either you count like this, 1, 2, 3, 4, or 1, 2, 3, 4. Okay. Sekarang kalau kita pakai yang warna biru, okay, kita ada anak metil di sini dan juga ada anak kloro. Okay. Kalau kita pakai warna biru, dia akan jadi 1 methyl and 4 chloro. Kalau kita pakai kalau kita pakai yang warna orange, dia akan jadi 2 methyl and 3 chloro. Okay. Betulkah? 2 methyl and 3 chloro. So, Yes. so macam mana tu? Kalau warna biru, dia 1 locans dia 1 plus 4, 5. Kalau warna orange, 2 plus 3, 5 juga. Kan? So, Yes sir. so macam mana? Mau ambil yang mana ni? Orange. Okay, in this case, okay. Kalau kita tulis kita utamakan alfabet yang awal tu kena paling rendah kalau boleh. Jadi, alfabet yang awal adalah siapa? Alfabet awal siapa? Kloro dan metil kan? Okay. Jadi kalau kita tengok kloro dulu kita tulis kan. Kloro sini 3 kan kalau orange. Kalau warna biru dia 4. Jadi mana lebih senang? 3 sir. 3, Tiga. sir. So nama dia akan jadi 3 Kloro. 2 metil cyclo Butin. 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 Okay.
Alright, tapi actually kalau kita pakai warna biru tu pun tiada masalah sebab locants dia sama. Okay, cuma kita prefer pakai yang dia tidak salah kalau pakai yang biru tu sebab dia masih lagi locants 5, so tiada masalah. Cuma kenapa kita tulis yang orange ni sebab kita mau bagi yang first tu lowest number, the lower number, lower option lah, which is 3 in this case. Okay, alright. Okay guys, alright. Next, yang bawah tu. So, to start with, dia punya parent adalah Cyclohexid. Heptin. Cyclopentine. Pentin. Astaga. Pentin, sir. Pentin kan 5. Okay. So, macam biasa, nombor yang pertama 1, 2, 3, 4, 5 or 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Okay. Anak dia adalah okay. So, kita pun ini metil. Ini pun metil. Okay. Kalau pakai warna biru, dia akan jadi 5 and 1. Betul? Okay. Kalau pakai warna orange, dia jadi 2 dengan 3. 2 dan 3. Okay. Jadi kalau kita kira locants dia. Okay. Kira locants dia. Kalau warna biru, dia punya total adalah 5 plus 1, 6. Ya, betul. Kalau pakai warna orange, Dia 5. 5. So, kita akan prefer Warna orange. orange. Orange ke kuning? Okay, orange. Okay, 5. So, nama lengkap dia akan jadi apa mau tulis? 2,3-dimethyl. Exactly. Cyclopentine. Yes, 2,3-dimethyl cyclopentine. Okay. So, that's how you name it. So far, so good? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Good. Okay, Yes, now sir. let's go to question 3. Name the compound below. Okay. Kalau tengok structure ni, apa datang dalam kepala kamu kalau tengok structure ni awal-awal? Dia dalam Trans. bentuk apa ni? Geometry. Dia sudah bentuk geometrical kan? Okay, so automatic kamu akan tahu dia sama ada cis ataupun trans. Okay. Tadi saya dengar ada orang cakap dia trans. Kenapa dia trans? Sebab BR dia opposite side. Very good. Kita sudah nampak BR dia opposite side. Dia mata kamu sudah betul. Mata kamu sudah geometrical. So automatic dia sudah ada awal-awal ada trans sudah di depan. So BR dia on the opposite side. Okay, actually kan dia bukan opposite atau perkataan paling tepat. Dia berkataan yang paling tepat adalah diagonal. Dia diagonal. Tapi saya lebih suka guna istilah opposite sebab dia itulah bertentang. Okay, so sebelum kita bagi, sekarang kita bagi nama dulu. Okay. So, kita boleh count. Okay, the parent is from here. 1, 2, 3, 4. Mau pergi mana ni? Sama aja kan? Atas bawah. So, let's say pergi atas. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so ada 5 carbons. So, if I give number 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Or, saya boleh kira dari atas. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Sekarang kita tengok mana kita mau terima. Kalau kita pakai warna biru, dia punya double bond berada dekat karbon kedua. Okay. Kalau pakai warna orange, dia dekat karbon ketiga. So from here kita sudah boleh decide kita akan pakai sistem yang berwarna biru atau orange. Biru. Biru. So nama dia adalah tu apa? Pentine. Pentine. Very good. So sekarang time to name the anak-anak. Kita ada anak nama dia Bromo di sini, and then also di sini pun Bromo, and another one we got methyl. Okay, methyl di karbon keempat, Bromo di karbon ketiga dan di karbon kedua. So 2 and 3 boleh gabungkan menjadi Boleh, sir. 2,3-dibromo. yes, dia boleh jadi 2,3-dibromo. Okay, metil. Okay, sekarang ni kita mau tulis sudah. Kita ada huruf M untuk metil. Dibromo huruf apa? B. B. Betul.
Di tidak kira kan B. Jadi kita akan tulis dibromo dulu kan. So trans 2 3 dibromo Bromo, bromo 4 Methyl. methyl metil, 2 pentin. Yes, there you go. That's the full name. Tanya. So that's the name. Everyone got this? Yes, Yes, sir. Okay. Yes. All right. So Yes, sir. okay, next number 4. Which of them can have cis trans isomers? Okay, dia sudah tentukan mana yang ada and draw the isomers if any. Then name the isomers drawn. Matai. Okay, panjang nih. Okay, this is gonna be long. Okay, kita satu-satu dulu. Kita cek A. So A kita ada CH3, CH2, CH double bond, CH, CH3. Alright. Okay, for this one kita tengok balik dekat bahagian sini saja, dekat karbon ni. Untuk tentukan sama ada dia ada cis trans ataupun tidak, kita tengok dekat double bond tu. Okay, focus on that. Kita tengok dulu apa yang ada dekat. Kalau kamu tidak boleh nampak juga kan, kita lukis balik. Okay, ini kita kasih kembang dia kepada 4 bahagian seperti ini. Okay, ataupun kita cuba kasih kangkang dia siap-siap. Let's say we try to kasih kangkang dia begini. Okay, on this carbon here, dia ada H. Okay, this one. And also dia ada ni CH2, CH3. Okay. On the other side, this carbon here, okay, karbon yang warna oranye ni, dia ada H, okay, dan juga CH3. Okay. So guys, do you think this compound has a cis trans isomers or not? No, sir. No, sir. No. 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 Right, nggak tahu. Macam Ya, iya. Sebab macam Yes. iya. Macam ada. Okay, yang cakap yes. Kenapa ada? Sebab H sama H tu sebelah. Yes. H with H. Okay. Okay. Apa syarat untuk ada cis trans isomer? Satu, dia kena double bond kan. Yang kedua, dia kena ada apa dia bilang? Dia kena ada apa tadi? 2 different groups attached to carbons. So if you look at this carbon here, dekat atas dia ada H, dekat bawah dia ada CH2, CH3. Adakah itu 2 different groups? yes, sir. Yes. Okay. And then on the right dia ada carbon here. Dia ada H dan juga CH3. Is that 2 different groups? Yes, sir. Yes. So adakah kita memenuhi syarat 2 different groups? Yes. Iya. We do. Ya. Jadi ini ada cis trans isomers. And kebetulan yang saya sudah lukis ni adalah cis ataupun trans. Cis. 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 Laju. Ini adalah sister, cis. Okay. Jadi kalau saya melukis trans dia, apa saya buat? Saya kasih tukar tempat sajalah kan. Katalah H, CH2, CH3. Okay. Lepas tu yang ini, saya kasih CH3 di atas, H di bawah. So automatic yang ini akan jadi trans. Okay. Now, coba kita bagi nama lengkap dia. Okay. Kalau kita kira karbon, 1, 2, 3, 4, 5, or warna biru, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Kalau pakai warna oranye, dia dekat karbon ke 2. 2. Kalau pakai warna biru, karbon ke 3. 3. So kita prefer oranye atau biru? Oren. Oranye. So Oren. nama lengkap dia apa nih? Cis apa? 2 Cis to pentin. pentin. Very good. So automatic yang sebelah kanan akan jadi trans To pentin. 2 pentin. Then that's it. Itu untuk A. Selesai. Now let's have a look at B. Okay. Untuk B, saya lukis di sini ya. B. Okay, kita fokus dekat dia punya structure. Kita ada C dengan C di sini ya. Lukis itu dulu.
Okay, let's try to kangkang it. Kangkang it apa tuh? Okay, so we got on this carbon here, okay, yang carbon ini dia ada OH dan CH3. Okay, so dia ada OH dan CH3. Alright, and okay, and on this carbon pula dia ada CH3 dua kali. So dia ada CH3, CH3. Okay. Can anybody tell me, does this structure has cis-trans isomers or not? No, sir. Tidak. Tidak. No. Semua Yes. setuju? No, Okay. sir. Kenapa Group. tidak? Kenapa Because tidak? Kalau ada sebelah dua kanan same dia same group. Oh, okay. Same group. Yes, very good. Lupa saya panggil nama. Semua orang menjawab. Okay. Sebab betul lah sebelah kanan dia ada CH3 dan CH3 kan. So that means dia tiada two different groups. Yang walaupun yang sebelah kiri itu ada, tapi yang sebelah kanan tidak ada. Jadi automatic this one no cis-trans isomer. Okay, sebab carbon have two there is no two different group on carbon. So selesai. So tidak payah lukis sudah lah. Okay, C. Okay, untuk C pula. Siapa? Kita kasih kecil dulu yang ini. Okay. Untuk C, kita ada C. We got C and C here. So kita try kasih kangkang dulu. C double bond C. Okay. Kangkang. Alright. On the left. Okay, on the left we got H and Cl. So H and Cl. While on the right kita ada H. Okay, H dan Br. So H and Br. So again, siapa sih mau panggil nih? Waisol. Waisol? Yes, sir. Okay, so does this compound has cis-trans isomers? Yes. Yes, huh? Ya, so dia ada different group di sebelah kiri dan Okay. kanan. Okay. Kalau ada, yang sekarang yang saya sudah lukis nih, So- cis ke trans? Cis isomer. Oh, cis isomer. Very good. Thank you. So ini adalah cis isomer. So automatic dia punya kawan. Kita lukislah satu lagi kan. Dia punya kawan. C double bond C, H, Cl, and then Br, H. Kamu jangan tukar dua-dua kedudukan, nanti jadi cis balik. Kadang-kadang ada orang excited sangat kan. Dia lukis lagi sekali. Ini dia kasih terbalik dua-dua. Dua-dua jadi begini. Ini pun cis juga kan. Kalau dua-dua di bawah pun cis. Dua-dua di atas pun cis. Jadi kena satu aja kita kasih terbalik. Okay. Alright. So yang bawah ni, of course ini adalah trans. Alright. So now, nama dia. Okay. Okay. Saya mau tanya semua orang ni. Okay, apa parent dia? 18. Okay. 18, Very sir. good. 18 betul. Nama parent dia adalah 18. Okay. 18 Okay, 18 ni. Okay. Kalau kira dari sini 1, 2. Kira dari kiri 1, 2. Okay. Tengok anak sekarang. Alphabetical order. Anak dia adalah kloro dan bromo. Kalau kita dari kiri ini 1 kloro. Ini 2 bromo. Okay. Kalau pakai warna biru. Ini adalah 2 kloro. Ini 1 bromo. Okay, so now persoalannya. The persoalan is, mana kita prefer? Jadi dia punya, kita mau ambil, kita akan tengok dia punya alphabetical order kan saya bilang tadi. Yang kita Biru, prefer. Biru lah kan, sebab kita akan kira bromo dulu kan. Iya. Jadi kita prefer 1 bromo kah 2 bromo? Of course, One One bromo. bromo. One Jadi bromo. One bromo. Yes, thank you. So nama lengkap dia cis 1 bromo 2 kloro sambung terus ethene. Okay, guys, kalau dia ethene, you don't need to put 1 ethene. Tidak perlu. Okay, I
I just want to emphasize that. Kalau dia cuma ada 2 karbon, you don't have to put numbers. Of course, kita akan tahu dekat carbon number 1. Kalau dia ada 3 karbon, pun tidak perlu. Okay? Kalau dia ada lebih daripada 3, 4 karbon, barulah dia boleh jadi 1 butin atau 2 butin. Okay, tengok di sini ya, sebelum kamu buat kesilapan. Okay, kalau saya buat begini, ini nama dia 1 propin, betul? 3 karbon. Kalau saya 2 karbon, saya always 1 ethene. Always 1 ethene. Kan? Jadi, dalam mana-mana kes ini tidak perlu letak nombor. Dia sentiasa 1. Dia tidak perlu letak nombor. Tapi, kalau saya ada 4 karbon, begini, saya ada option. Boleh letak di hujung sini, atau saya boleh letak dia di tengah-tengah sini. Jadi, saya ada option sama ada 1, 2, 3, 4. Sama ada 1 butin, ataupun 2 butin. Jadi kalau 4 karbon wajib tulis nama. Wajib tulis nombor. 1 butin or 2 butin. Tapi kalau propin ataupun ethene, no need to put numbers. Are we good? Yes, sir. Okay. Yes. Okay, clear. So, untuk yang bawah ni, sambung balik untuk yang bawah ini. Jadi nama lengkap dia adalah trans. Okay. 1 bromo, 2 chloro, ethene. And that's it. Okay. Habis. So that's it for nomenclature of alkenes. Are we good? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Saya rasa masih ramai yang belum tengok video preparation of alkenes. Betul? So, do you want me to continue with that, or kita stop saja dulu, nanti next session baru kita buat preparation of alkenes. Sebab susah kalau kamu belum tengok, nanti kamu nganga-nganga. Macam mana? Nantilah saya yang kedua. Nantilah kan? Okay, so I think that's it. Felicity boleh stop recording, saya ada mau cakap sikit. Okay, that's it for this nomenclature of alkenes.